Kwrak salo ha yornani bagwi choba khlainai tei dophani pha hwnwi sinijagwi tongnai Mahatma Gandhini philsara bachi achaima sal ha kotor bai baksa hasteo dal bidal pandani bisingtwi khe muitu khlaijakha. O salno rwgwi Tripura haphangni rwngbedekni bisingtwi khe kwrak salni phungo kaisa lahar himung songchajakha. O lahar himung chengjakha Rabindra Shatabarshiki Bhavanni simi Agartalani dal bidal lahar twi himlaiwi haino hai Agartala Rabindra Shatabarshiki Bhavano phai sokpaikha. Lahar himungo phai manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb, rwng montri Ratan Lal Nath, hoda tei luku hamkraini montri Santanu Chakma akosong. Abono karwi tongo dal bidal bedekni kolok kotor adongrok. Lahar himlaimungo Agartalani dal bidal rwngnokni rwng swrwngnairok tei rwng phwrwngnairokbo manjakha. Montri okra sakha, agibo Mahatma Gandhini achaima sal palaijago lelema sal hai khe, phiyaba o bisini simi khe bad ha kotor songchakha Gandhijini samung khlaimano tei himma naisingmano ha kotor gwnangwino piri rwnani dal bidal tangbwtangni bisingtwi khe. Ayang Tripura hasteni hastepha Professor Captain Singh Solanki bo haino Agartalani Kunjabonni Gandhijini mangthongo thangwi khum bogwi kha. हमारे त्रिपुरा में भी हमने ई टेंडरिंग किया, ई स्टैंपिंग किया, ई चालान किया, ई चौपाल किया, ई पीडीएस सिस्टम किया, ई क्लासरूम किया, दफ्तर में बायोमेट्रिक सिस्टम की, ये सभी जो है, ये स्वच्छता का ही कार्यक्रम है। ट्रांसपेरेंसी गरीब के पास पहुंचा देना है सरकार को। हर योजना, मैं गर्व के साथ कहता हूं, हर योजना देश स्वाधीन होने के बाद नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में सरकार हर योजना गरीब के पास, साथ ही साथ मैक्सिमम योजना गरीब के पास महिलाओं के नाम से, कि भारत मातृतांत्रिक देश है, गांधी जी वही चाहते थे, उनको हर माँ के पास, हर बहनों के पास हर योजना, मैक्सिमम योजना माए के नाम से, बहनों के नाम से उन्होंने पहुंचा दिया है। हम गर्वबोध करते हैं नरेंद्र मोदी को और साथ ही साथ हमारे देश का जनक महात्मा गांधी जी के कारण से इस भूमि में ऐसा महान पुत्र जन्म ग्रहण किया था और उसी कारण से सिर्फ भारत में नहीं, पूरे दुनिया भर में महात्मा गांधी के सोच और उनका